Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думехь дийцаре а дина, низаме дерзийна гӀадужу-беттан 9-чу дийнахь Кавказ Германин фашистех мукъаяьккхина эса де алар. Фашистех Кавказ мукъайоккху тӀеман операци йолийна 1942-чу шеран товбеца-беттан 9-чу дийнахь, бирзина тӀемаш шо даьлча, гӀадужу-беттан 9-чохь. И гӀадужу-беттан 9 де Оьрсийчоьнан эса терахьийн могӀара даккхар дийхира Ставрополь-мехкан а, Къилбаседа ХӀирийчоьнан а, Адыгейн а парламенташа. Амма Оьрсийчоьнан тӀеман министралло хӀетахь къобал ца дира иза. Оцу бахьаница реза ца хилира Ӏедал и де эса денойн могӀара даккха. 7 шо долчу Ажигова Ӏайшина, лоьраша цуьнан куьг ца даьккхича ца бовлучу кхаччалц, гергарчу наха тӀехь Ӏазап латторах долу дов листа долийна ГӀалгӀайчуьрчу Соьлжа-ГӀалин кӀоштан кхело. Жоьпе ийзош бу Ӏайшин дейиша Ганиева Макка а, цуьнан майра Марзиев Ӏийса а. Дейиша а, иза яхнарг а бехке бо беран зедарна. Стохка аьхка лазийна а, ягийна а чевнаш йолуш кхачийра Ажигова Ӏайша Несарарчу дарбан цӀийне. Москварчу лоьрашна тӀе йига йийзира иза, тӀаьхьо цхьа куьг дӀадаьккхира Москварчу дарбан хӀусамехь. Оццу муьрехь лецира Ганиева Макка. Цуьнан майрачуьнгара, полисхочуьнгара дарж дӀадаьккхина ГӀалгӀайчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло. Нохчийчуьра схьаваьллачу 16 шо долчу кӀантана меттигера кегийрхой тӀелатар толлуш ю Германерчу Нойруппин гӀалара полици. Шинарин сарахь дина зулам. Масех жима стага йиттина, къола дина нохчийн кӀантана. Германехь ненаца а, вешица а ву иза. Доьзал хьоьжу пачхьалкхо шена официалехь тховкӀело яларе. Тешаша дийцарехь, исс жима стаг хилла тӀелеттарг. Царех цхьаъ, цуьнан 18 шо ду, хӀеттехь лаьцна полицино. Наркотик а карийна цуьнан цӀахь. Ткъа талор динчу меттехь Ӏуьллуш схьакарийна нохчийн кӀентан телефон а, 300 евро ахча а. Полици шайна хаиелча охьакхийсина хилла уьш тӀелеттачара. КӀентан нанас дийцарехь, аьрцаш лазийна цуьнан. Коьртах йиттина, кхетам талхийначух тера ду, боху лоьро, элира тхоьга лазийначу кӀентан нанас.